Krista Panna Kailawn Bung riatna Kristaa a Ṭhanlenna no sen a pian tir tanga thanglo chu piang sual ani pian tharna hi Krista nyak nung zui tu ni na atana Kailawn chu ani a Krista du zawng anga nun chho zel chu piang thar nun ani thinlung danglam na awanga pathian fate kan lo ni na hi Bible chuan pian tharna avua lo nei tu in chi tha a the triak nen hian te khin ani le boka chu tiang bokin Krista a lo in let to te chu Krista isu a nutling patlinga thangליan ara ron chua turang chu ani Isaiah chuan anni chu choi moya an omna turin felna thing lalpa phunte tia wa anniang atia chuti chuan tharau lam nun dan thuruk te chu kan hriat fia theinan khovel thil nun na atang te chuan te khin na siam ani mihring thiam na le fin na zawngte hian khovela thil te ber chunga po nun na an siam theilo pathian ngein nun na apek wang chawin ani thlai te ran nung te po hi an nun theini chuti chuan pathian hne na tanga nun na awang chau chuan ani tharau lam nun na chu mihring teril ruwa apian thin ni mihring chu chunglam atanga apian thar chau lo chuan Kristan nun na pek atum changtu ani theilowang nun na aom angin than na po aoma pangpar ku mum tivul tu le apar tira tu chu pathian ani ama thil ti theina bok hian bu chi po hi alo thangליana atir bera akung chumi hnuwa chuan avui chumi hnu lea avuya chuan bu fangpum chu zolnei Hosea chuan Israel chu lili angin athanganga tin bu angin anchor anga grape free angin an thangang ate isuan tuktin par thanzia hi ngai tora u mintibok thalai tele pangpar te hi anma ni duang le chak angin an thanglova pathianin annun na tura apek andon angjia zelin an thangjok ani no pangin ama du thu inemo ama theina ve shrimin emo a intisang chuang theilova nangni po in chak na in emo in beivak na wangin emo tharau lam than na chu in chang thei chuang lo thalai tele no pangte hi anvela nun na petu boruak te ni eng te cho te mu in an lo thanga Krista chu ama ring tu te tan chuan ran nung tele thalai te hne na heng khovel thil thlon pek ang hi ani chu an kum kho en tu le anni le pho ani si a Israel tan dai fim tla ang ani anga ani chu hlobet rod na chunga ruatla angin atla ang ani chu tuinung pathian chang wana tanga lo chuaka khovel hne na nun petu chu ani boruakin khovel hi a hwalvel ang chein pathian chuan afapa a thil thlon pek chiar sen lo chuan khovel pum pui hi khongai na boruak chuan a hwalvela tu po he nun na boruak hib do apiang chu an nunganga ti chuan Krista isua nutling patling ni turin an thangליanang pangparin nilam a hoya ti chuan ni zung eng takin amoina le apar dan tur tok alo tan pui theiang khan keini po in felna nilam chu kan hoyanga van en na chuan minron enanga ti chuan kan nung chang chu Krista angin a thangליanang isuan keima om rengra u keipo nangma nia ka om rengang peng chu grape free a om renglo chuan ama in ara theilo ang bokin nangni po keima in om renglo chuan in ra theilovang keima lovin engma in ti theisi lo ati hian he thu bokhi azirtir ani thingzarin ra achuna turle a thanna turin akung pui aring ang bokin nundan thiang hlimanung tur chuan Krista chunga in ngat tur ini pathian hne na ta ikal hranin nang chuan nun na inei lo thlem na do turin emo khongai na le thiang hlim na thang turin emo thil ti theina inei bok hek lo ama chuan om rengla ti chuan I thangליanang ama a I om chuan voilera chualovin I om lovanga lui tui om reng na a thingphun ang I lo ni ang mitam tak chuan thil then khat chu an ma ni maya ti tura an ruat thin
sual ngai dam nan Krista chu an ring to na a nima sela an ma ni theina om that an tum le si thin chu tianga beina zawngte chu a hlo ting lowang isuan keima lovin engma indi thei si lo atia khongai na a kan than na te kan hlim na te le kan man tlak na zawngte hi Krista ne na kanin zom na chunga chuan a in khat vek ani ama nen englai po a kanin zom le ama a kan chian reng na hi khongai na kan Ṭhanlenna tur chu ani chu kan rin na bul tran tu mai ani lova ati zo tu ani boxi a Krista chu amasa berle anu nung berle englai po a thok tu chu ani chu kan ti tur tran na le atop na om chau tur ani lova kan konga kan ke pen tin renga om tur ani Davida chuan lalpa chu kama ka om tir fowa kading lama om wangin ka hing lovang ati engtin nge Krista ne na ka chenang ti in izo temni ama sa a ama ipom dan ang bokhan Krista isua lalpa chu inlom ang bokhan ama chuan om ro mi fel chu rin na in anungang ti ani pathian ne na chuan ata ni turle arong bola ama thu oi tur chuan in peta a ti chuan Krista chu I chandam tuwa ineita ani nang chuan isual na te chu itlan theilovin ithinlung itidang lam theibok heklo nima sela pathian ne na mani in pe in Krista zara chuan zong hi itan ati ani ti iringta ani rin na in Krista ta ini a rin na in ama a thanglian tur ini lak le pekin engkim ithinlung te idu zonga piang zom turin ama ne na in pela Krista malsawm na khat chu ithinlunga cheng tur le ichak na le ifel na le chatuana nangma tranpui tu ni turin inei ngei tur ani chuan thu oi theina chu apeyang che zinga pathian ne na in hlan thin la chu inama sabera nayang che I trong trai na chu olalpa nangma ta liao ni turin mi mangang che katum na zawngte chu ikebula karon ngate mi ompuila ka na zawng chu nangma ti in omro se ti hini se hei hi ni tina ti tur ani tuk tin pathian ne na inda sangang che itum na zawng chu ama ne na hlan vekla a enkol na danin ako mu che angin bansan tur ati chu bansan la ti zel tur ati chu ti zel ro chu tiang chuan ni tinin pathian kuta nun na pe in I om theyanga ti chuan inun dan chuan Krista nun dan alo ang deuh dewang Krista nun hi nun dan ha dam tak ani hlim hlea in hriat na chu om kherlo ani theya ma se rin na thlamuan om tak aumani ibei se na chu achak na nen a in zoma iat na chu afin na nen I theilo na chu a theina ro pui nen chuti chuan mani in en tur inilova ril ru po chu mani chunga chentir tur ani heklo Krista en zok tur ani ril ru chu a mangai na te a moi na te le a omdan fam ki ma te chuan chentir la Krista mani in phat na te Krista in ngaitlom na te Krista thiang hlim na te le Krista mangai na chia sian lo te hi ani ril ruwa ngai to ber tur chu ama mangai na ama entona ama chunga in khat vekin ani ama anpuya ti danglama I om doni isuan keima om reng ro atia heng thu te hian cholna ril ru te nge na te le rin nge na te aron thlena ka hne na local ula ka cholti rang cheu ti in asom le a sam phua tu thu te chuan chu bok chu asoi chuak lalpa chuan chola ama chu ngak fan ro ti in isaya chuan muang taka omna le ring taka omna hian in chakna a omang atia he cholna hi omhle hlea mu anilova chandam tu cholna tiama min somna chu thoktura somna anibok ani ka ngong kolbat ula cholna in muang thinlung Krista nena choltak takmi chu ama ta na thok thanem ngai berle taima ber ani ang
rilru hi mani chunga a chen chuan Kristaa chakna le nunna bulpui chu a hoisan ani chandam tu ngai ven ngun na lo lak bo hi setana thil tum fo chu ania hetiang konga rilru in Kristaa a pol na le azom na chu adal theinan khovel nom sakna te dam chung kho sak ngai tu na te lungai na te midang diklo na te emo nangma diklo na te ngeile famkim lo na te a enga emo ani lo le hengzong zonga te hian rilruti koina setena chuan azongang atum na te chuan hruai sual che su se mitam tak pathian hriat na nei tak tak le pathian ta na nundu thin te po hi an diklo na te le an chaklo na te ngai to reng thin turin a hruai fowa te chuan Kristaa ne na tanga an ma ni ti hrangin ne tu ni abei sei thin ani chandam kan ni don le don lo hlo thon na le chakna ma ni hi thupui bera kanin siam tur ani lo hengzong zawngte hian kan chakna hnara tang chuan rilru a hruai bo thin ani i rilru chu pathian hne na hlan la ama chu ringhet ro isua chanchin chu soila ngai to bok ro ama chuan ma ni hi lo bo ro se rin hlelna zong da bola i hlauna te chu bansan ro tirko angin kanungani keima ero chu kani to lo Kristaa chu keima anung zok ani tuna ti sa kanung hi rin anung kani pathian fapa mi mangaya ka ai in petu rinna chuan ti in pathiana chuan chol ha damla ane na ikol tir to chu avong him thei ani akuta in da chuan nangma mangai tu zara ne tu ai ro pui zokin asiamang che Kristaa mishin na chu mangai na hrui phel thei rual lo mishingin ama thuwa a phel ti ngot lo chuan ama hne na chuan a phuar tlata setana chuan he phuar na hi ti chat tur le Kristaa hne na tanga min ti hrang turin englai po in min thlem renga heng hian ani kan ngai vena kan beya kan tong trai ti trul ni chuti chuan ho tu dang thlang tura engma in min bum thei lo nan englai po in du kan thlang thei si a nima sela Kristaa lam chu ien rengang ukhai ani chuan min vong him don nia isua en hi kan him na ani akutata chu engma in min ti thlon thei bok hek lowang ama chu en rengin ropuina atanga ropui zelin chumi an pui nge ya om turin ti danglamin kan om thin chutiang chuan ani zirtir te chuan chandam tu du om tak anna chu an nei ni chung zirtir te chuan isua thu te an hriatin ama an mamo zia chu an hria a an zonga an hmuchuaka ama an zuita ani ina te chokil na te pindan chungrila te le lowa te ahne na chuan an omta zela zirtir tu kianga zirtu angin ahne na chuan an oma ni tin aka atang chuan thutak thiang lim zirtur chu adong rengboka rongbol tu ten an pu an en angin anti tur zir turin ani chu an ena chung zirtir te po chu keima ni nungchang angpu mishing bok an ni a sual do tur thumun bok an nei nundan thiang lima nung turin khongai na thumun bok an mamo ani zirtir mangai zohana chandam tu ang ber po khan pian pui nungchang moi anei bik lo ropui du mi le mani inti challan du mi chaupo anilova ti lui mang mi le thinrim mang mi ani jok bok nima sela pathian nungchang chu ama ti lan alo ni zet chuan ama tlin lo na amuthiama chu hriat na chuan ada niam ta ani chakna le do theina te thil ti theina le nun nem na te lelna le in ngai tlom na te pathian fapa ni tin nuna amu chuan aril ru chu fakna le mangai na in alo khata a ho tu a mangai na awanga mani alo in theihil thlengin ni tin a thinlung chu Kristaa lama hi pin a oma a huat thu chiat ziale atum sa na te chu Kristaa thil ti theina chuan pek lu alo ni ta a tharau pian thar tir tu chuan a thinlung ati thara Kristaa mangai na a thil ti theina chuan nungchang danglam na aron thlenta ani hei hi isuane na inzom nara nge ani
Kristaa chu thinlunga a chen hian pianpui nun chu ati dang lam thin Kristaa tharau a hmangaina chuan thinlung ati nema rilru a hne a ngaithlatu te ati thovin pathian le van lamte adu tir thin Kristaa chu vana a chhoto hnu po in alom fo ani ti hriat na chu azui tu te hne na a om zela ama om na chu ani hmangai na le en na khat chu isua chandam tu anma ni kalpuya ti puya tong trai pui tu beise na le thlamo na thu an thinlunga soitu chuan nun na thu cha a soilaya an hne na ta vana hroi chowa a om lai le vantir gauten chhum zinga ama anron mo lai khan a ori chu an hne na alo thlenga ngai te u keikum khwa in khovel top thleng po in hne na kom zelang ti in ani chu mihring taksa angpu in vana a chhota pathian lel thut pha ma chuan an thian le chandam tu ni formin a omti an hria atuar puina te chu adanglam chuang lova mihring turna te ala hriat pui reng ani pathian ma chuan athisen hlutak thatna chu pe in akud le ake a hliam te chu entir chungin atlan sa te ta na man apek tak chu hrenengin a omta ani antan munte hansiam turin vana a chawa ama hne na anma ni hruai turin alokal le don ti po an hria isuan van alon nuwa anin to khom le chuan pa hne na isua minga thildil chu an chak le a thinlung taka tong train an kuna pa hne na engpo indil chuan keima mingin apeyang cheu tun thlengin ka mingin engma in la dil lo dil ro u ti chuan in muang in lom akim na turin ti thutiam hi an soiruala rinaban pharasang zelin thia kha Kristaa isua chu ani si a ani thole ta zoka pathian dinglama oma min soi saktu boka kha ani tia anin kata Pentecost ni chuan thlamuan tu Kristan nangma nia om rengdon ani ati kha alo thlenga asoi zela kakal inta na tha e kakal lo chuan thlamuan tu chu in hne na alo thlengdon si lo kakal ro chuan in hne na karon tirang ati a chuta chin chu Kristaa chu afate thinlunga tharawin om tarengani ama ne na anin zomna chu an hne na mihring ani laya an zomna ai khan anai ta jok Kristaa en na mangai na le thilti theina chu anma nia alo eng chuaka ti chuan mi ten an muin mak an ti hle a isuan hne na an om to ti an reta a azir tir te hne na Kristaa ni na zong kha voina hian afa te hne na ni ve adu ani azir tir tlem te avela an local khoma atong trai na nung bera khan heng hote tan chau hian ngen sak kanilo an thu awanga keimilaring turte tan po ngen sak kani boke ate isuan kan tan tong train pa nen pum khat an ni ang boka ama nen pum khat kani theinan angen ani in pum khat namak tak awani em chandam tu chuan ama chungchanga chuan fapa chuan ama in engma ati theilo pa keima chuan thil ati jok thin ani ate Kristaa chu kan thinlunga a chen chuan keima nia adu zawng ti tum tu le beiturin athok anga tharau thumun bok chu kan tilangang chutiang chuan ama hmangai le ama a chengin engkima ama kan thanglian thei zokang ama chulu ani Kristaa chu Ngaithlatu zawngte Lalpa'n in za in malsawm vek cheu ro se amen